Kan enn dimoun li mor, tou so bann aksion koupe, ariv ver enn lafin, exsepte trwa kategori aksion. Premie ladan se sadaqatun jariyatun. Se enn sadaqa ki kontiniel, li res roule. Sa sadaqa jariya, se enn aksion ki mo'nn fer, enn depans ki mo'nn fer, enn ed ki mo'nn done, ki apre mo lamor, dimoun ankor pe profite avek li, mo konter bon aksion ankor roule lor sa kitsoz. Sa se enn sadaqa jariya. Enn fwa, Omar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anh, li gagn enn bout later depi Khaybar. Li vinn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ki mo pou fer avek sa later la?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Met li dan waqf." Setadir met li dan dispozision bann ki pov, bann ki bizin. A sak fwa ki bann la profite avek sa, to pou profite avek sa twa osi. Se enn later ki li gagn, ki ti ena bann plantasion lor la. Sak fwa ki bann pov profite avek sa, Omar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anh, li profite avek sa kitsoz la. Ou bizin li enn lexanp dan enn kontex aktiel, nou dir mo vwazin, so misie inn mor, li enn madam, li ena kat zanfan avek li. E ariv enn bo zour, so plak a gaz gagn bate. Pena mwayin pou al aste. Mwa, antan enn vwazin, mo desann lari Depo, mo pran kat take-away manze, mo kit ar li. Enn zour, mo'nn fer li. Deziem zour, mo mont Rose Hill, mo pran kat take-away burger, mo kit ar li. De zour, mo'nn fer li. Trwa zour, mo pou fer li. Apre ki pou arive? Apre ki pou arive? Mo pou aret fer li. Apre, enn zafer mo bizin met bien dan mo latet, bann frer. Li natir dimoun sa. Ou kontan ou pa kontan, pou ariv li koumsa. Manze sa, taler, li pe al dan twalet li, en. Manze la pe al dan twalet li. Ou sadaqa ki ou'nn fer la, li pa jariya. Li'nn profite, ou gagn ou rekonpans, wi, me li pa pe kontigne. Kouma ou fer sa sadaqa la kontigne? Ou aste enn plak a gaz, ou donn li. Ou aste enn plak a gaz, ou donn li. Tan ki li kwi manze lor la, tan ki li ranpli vant so bann zanfan atraver sa plak a gaz la, mo kontigne gagne, mem si mo'nn fini mor. Sa se bann sadaqa, bann sadaqa jariya. Koumsa, ena boukou bann lexanp ankor ki nou kapav pran, me fot de tan nou pa pou pran li. Nou desann lor deziem kategori daksion, se kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ilmun yuntafa'u bihi." Se enn konesans ki dimoun profite avek li. Enn konesans ki mo'nn kite, ki apre mo lamor, dimoun ankor met li dan lapratik, mo kontign gagn sa, mo konter kontign roule. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man da'a ila hudan", selwi ki invit ver enn gidans, selwi ki donn enn ledikasion, so rekonpans ki li pou gagne, li gagn parey kouma sa bann dimoun ki pe fer sa, pe met sa ledikasion la an pratik. Sa rekonpans la, li kontign gagne. Enn lot lexanp ankor, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Meyer parmi zot, seki aprann Qur'an e answit li ansegn li. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou fer sa? Kifer li dir twa meyer to ansegn li? Me apre to lamor, li pou profit twa. Ou kone ki sa, bann frer ek bann ser, ou leve yawmul qiyama. Ou tou, ou aksion pe monte, pe ale mem. Ou aksion, sa ou abitie fer lakaz, lor Facebook, ou get komie ti ker, komie ti pous monte. Laba ou get ou bann hasanat kouma monte. Ou mem ou pou gagn sok, me mo pa'nn viv sa kantite letan la, mo pa'nn fer sa kantite bonn aksion la, me kouma mo ena tousala? Bann frer, zis par Qul huwallahu ahad, ou'nn ansegn enn dimoun. Mem dan tou so sink namaz, mem dan tou so bann namaz, li pe lir mem soura. Sak fwa li lir sa soura la, sak fwa mo gagn sa lor mo kont. Parski mwa ki'nn ansegn li sa, mwa ki'nn ansegn li sa kitsoz la. Koumsa, boukou lexanp ankor, nou kapav elabore lor sa pwin la. Trwaziem kategori aksion, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Waladun salihun yad'u lah." Se enn bon zanfan ki fer dua pou li. Enn bon zanfan. La, nou kapav trouv boukou dimoun bes regar. Mo pa konn personn isi, mo pa viz personn la, hein. Nou kapav trouv boukou dimoun bes regar. Kifer? Pou fer enn bon zanfan pouse dan enn moman parey, dan tou sa fitna ki ena la, li extrememan difisil. Li extrememan difisil pou fer sa zanfan la pous drwat. Sa kantite konpran ki bann la finn konpran, ki bizin fer ou konpran, ki ou bizin pa konpran seki ti bizin konpran. Taler ou konpran ki mo ankor fer ou konpran. Sa kantite bann la pou vini pou egar ou la. Pa fasil pou fer sa zanfan la pous drwat, bann frer, bann ser. Me selman mazinn bien, si ou pe fer ou zefor otan ki posib, Allah Taala pa les sa zefor la al dan vid. Si ou pe fer ou zefor pou grandi ou zanfan, ou ankadre li kouma bizin, Allah Taala pa pou les ou zefor al dan vid. Imazinn ou enn sinp dua ki Allah subhanahu wa ta'ala montre dan Koran, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Zis sa dua la, sa zanfan la inn kone. Apre mo lamor, ki kantite profitman li profit mwa la, frer. Ki kantite, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ena pitie pou zot, parey kouma zot finn pran mwa kont, parey kouma zot finn grandi mwa, parey kouma zot finn nouri mwa, parey kouma zot finn protez mwa. ربياني, li anvlop tousala ladan sa. La mem nou gagn lemo Rabb. Akoz sa mem Allah Ta'ala apel li Rabb, parski limem fer tou pou ou. Sa bann paran la inn fer tou pou ou, ena pitie pou bann la, parey kouma zot ti fer tou pou mwa kan mo ti tipti. Zis sa dua la, komie profite li kapav profit enn dimoun, bann frer. Me selman si mo pa finn montre li, mo pa finn ansegn li, mo pe panse, on dirait, kan mo mor, li pou profit mwa, kot Allah Ta'ala, mo pou VIP, manti, ou atann VIP, non, ou zis, ou deza kone. Sa bann aksion la kifer nou finn pran li, parski tou kiksoz kan nou gete ena de sans. Mazinn li bien, tou zafer ena de kote. Sa dimoun la pe get mwa la, par deryer ena enn lot fas ki bann lot frer pe trouve. Sa vantilater la, mo pe get li la, so par deryer ena enn lot fas. Tou kiksoz koumsa, sa kolonn ena enn fas, par deryer ena enn lot fas. Sa hadith la, bann frer, nou pe get li dan enn sel sans, enn sel fas. Si nou ranvers li, nou get li dan lot fason, mo pou al trouve antan enn mousalman, komie dan lapenn, mo dan lapenn azordi.